Во помасигӧн «Юрган» телеканал козьналіс видзӧдысьяслы ыджыд да тӧдчана удж — «Куратов» фильм. Уджыс лои уна вӧчӧма, некымын тӧлысь миян снимайтан котыр ветліс уна каръясӧд, уна йӧзкӧд паныдасьліс. Иван Алексеевич Куратов тайӧ уджтасас видзӧдысьяслы петкӧдчис дзик мӧд боксянь. Талунъя передачаын ми видлам тӧдмавны, мый колис, рочӧн кӧ шуны, за кадром. Кыдзи артмисны съёмкаясыс, кытчӧ артмис веськавлыны да мый тӧдмавны. Ставыс заводитчис во сайын. Миян дирекцияӧн веськӧдлысь буретш колян вося тӧвнас фильмъяс вӧчӧм ради гижис федеральнӧй грант вылӧ вӧзйӧм. Сьӧм удайтчис чуктӧдны. Уджыс вӧлі вывті кывкутана. Сьӧмсӧ Москваса чинаяс оз быдӧнлы вичмӧдны. Коліс ставсӧ бура гижны, артавны сьӧм, быд копейка, и гӧгӧрвоӧдны налы, кодъяс сетӧны сьӧмсӧ, мый уджыс колана. Ме чайта, мый артмис, и деньгасӧ найӧ сетісны, и дерт, мыйла Куратов, сы вӧсна мый вӧлі нӧшта на юбилей Куратовлӧн. И та юбилей флаг улас ми олім тавосӧ. Мӧд-кӧ, Куратов йылысь уна снимайтӧма, уна сёрнитӧма, но абу на вӧчӧма вӧлі ыджыд кутшӧмкӧ бӧръя точка, абу пуктӧма. Сы вӧсна мый сэтчӧдз петіс книга, кор ме грантсӧ как буретш вӧлі корсися, петіс книга выль Эльмировлӧн, и ме гӧгӧрвои, мый информацияыс, кодӧс ми тӧдлім, сійӧ ставыс важся, сійӧ оз лӧсяв, сійӧ весиг абу збыльтор уналаын. И сы вӧсна гӧгӧрвои, мый колӧ. И та бӧрын артмис миянлы босьтны деньгасӧ, ветлыны. Ме бӧръяӧдзыс вӧлі быттьӧ кутшӧмкӧ, но, юася, а збыль-ӧ. Ну, ассьым, да, а збыль-ӧ артмас. Мыйла сы вӧсна там да ветлынысӧ, ме эг на ветлӧ ӧти удж серти. Но артмис. Мунім и локтім, и уджсӧ вӧчим. Ыджыд уджӧ босьтчисны редактор Алёна Терентьева да режиссёр Сергей Авдеев. Кадыс вӧлі этша, тӧлысьӧн джынйӧн коліс ветлыны уна карӧ. Мӧвпыс вӧлі сэтшӧм, мед петкӧдлыны Куратовлысь олӧм визьсӧ. Сійӧ инъяссӧ, кӧні чужис да оліс гижысь, кӧні велӧдчис да уджаліс, кӧні аддзис ассьыс медводдза радейтчӧм. Заводитчис ставыс Кебра сиктсянь, ӧнія Куратово. А сэсся Сыктывкар, сэкся Усть-Сысольск да Яренск, Вӧлӧгда, Москва да Казань. Медся бӧрын нин Верный, талун тайӧ Казахстанса Алматы кар. Фильм вылын уджалысьяс ас водзаныс пуктісны ыджыд мог — тӧдмӧдны видзӧдысьӧс Куратовкӧд выль нога. Ми Куратовӧс велӧдам, ми велӧдам сылысь кывбуръяссӧ, кутшӧмкӧ помавтӧм поэмаяс нас миянтӧ тӧдмӧдӧны. Но дерт, ми Куратов йывсьыс эг тӧд та мыйта. И мый сылӧн сэтшӧм интереснӧй биография, мыйлакӧ ми школаас, кор велӧдам кутшӧмкӧ гижӧдъяс, ёнасӧ миянтӧ гижысьлӧн биографиянас оз тӧдмӧдны. Асьным, гашкӧ, тоже ог лыддьӧй. А сылӧн зэв интереснӧй олӧмыс. И сійӧ чуймӧдӧ сійӧ, мый оліс некымын сюрс километра ылнаын аслас чужан инсяньыс. Сёрнитны сылы коминас вӧлі дзик некодкӧд, но сійӧ эз коль тайӧ уджсӧ, и сійӧ гижис. Гижис эз сӧмын кывбуръяс, гижис кутшӧмкӧ туялана гижӧдъяс, критика, гижис комиӧн. Сійӧ вермас лоны, мый сійӧ тӧдіс, мый сылӧн лоӧ лыддьысьысь. Дерт, Куратов йылысь вӧлі вӧчӧма нин воддза воясӧ некымын уджтас, но сэні ставыс снимайтӧма татӧн, матігӧгӧрын. Да и петкӧдлӧма гижысьӧс ӧти боксянь. Тайӧ фильмыслӧн могыс вӧлі дзик мӧд — петкӧдлыны мӧд Куратовӧс, кутшӧмӧс ми, видзӧдысьяс, эг на тӧдлӧй. Иван Алексеевич Куратов чужліс священник семьяын. Батьыс сылӧн водз кувсис. Олісны сьӧкыда. 1847-ӧд воын Ваня Куратов лэччӧ Усть-Сысольскӧ велӧдчыны церковно-приходскӧй училищеӧ. Сэки вичкоын служитысьяслӧн челядьлы быть коліс велӧдчыны. А сэсся кык во мысти зонка мунӧ Яренскӧ, духовнӧй училищеӧ. В строительных лесах храм уже где-то 30 лет. Реставрационные работы начинали делать ещё в 80-х годах, но из-за нехватки денег эти работы пришлось отложить до лучших времён. Но именно благодаря этим строительным лесам холодная часть храма сохранилась в первозданном виде, ведь здесь больше ничего не делали. И можно предположить, что Иван Алексеевич Куратов именно эти иконы видел своими глазами, когда приходил сюда со своими одноклассниками молиться. А сэсся Вӧлӧгдаса духовнӧй семинария. Сійӧс помалӧм бӧрын во джын Куратов олӧ Москваын. Но сэні сылӧн оз артмы некытчӧ пырны велӧдчыны да бӧр воӧ Усть-Сысольскӧ. Заводитӧ велӧдны челядьӧс. И пыр гижӧ. Гижӧ кывбуръяс. Заводитӧ уджавны коми грамматика вылын. При жизни Ивану Куратову удалось опубликовать всего две лингвистические работы. В «Вологодских губернских ведомостях» в 1864 году вышла его статья. Это была рецензия на грамматику Флёрова. А в 865-м Куратов публикует цикл статей «Зырянский язык» о грамматике коми языка. Ну а остальные его работы можно было увидеть уже в советское время. К столетию Ивана Куратова вышла книга «Иван Куратов». Второй том этой книги как раз посвящён лингвистическим работам основоположника коми литературы. Медся ылі командировка миян снимайтан котырлӧн фильм дасьтігӧн вӧлі Казахстанӧ ветлӧм. Вӧлӧмкӧ, Куратовӧс Алматыын зэв бура тӧдӧны. Куратов татчӧ воис 1867-ӧд воын. Алматыас овлӧма инженер Николай Ивлев. И сійӧ уджалӧма ас кадӧ архивъясын кыдзи краевед, уже пенсия вылас петӧм бӧрас. Кутшӧмкӧ вӧчӧма статьяяс Алматы йылысь. И архивас уджалігӧн сійӧ некымынысь аддзылӧма Куратов фамилия. Сійӧ ачыс строитель, инженер, и вӧчӧма кутшӧмкӧ туялӧмъяс Алматы строитӧм серти. А Куратов кутшӧмкӧ кад тшӧтш уджаліс комиссияын, сылӧн уджыс тшӧтш вӧлі йитчӧма Алматы строитӧмкӧд, укрепление Верный строитӧмыскӧд. И сэки вӧлі Ивлевыс вӧчӧма туялӧм Куратов серти, сійӧ вӧлі гижӧма неыджыд небӧг «Куратов в Казахстане». Сійӧ ассьыс медводдза гижӧдъяссӧ вӧлі вайӧма как раз тайӧ «Простор» журналас, кӧні вӧліны йӧзӧдӧмаӧсь тайӧ неыджыд очеркъяс. Таысь кындзи Алматыын эм Куратов нима улич. Тайӧ тшӧтш Николай Ивлевлӧн бурӧн вӧчӧмтор. Эм сэні и кык судта керка, кӧні ӧшалӧ коми поэтӧс казьтылана пӧв. Буретш тайӧ керка дорас уна во сайын сулавлӧма ӧти судта оланін, кытӧн квартируйтлӧма Куратов. Тӧдӧны Алматыын и сылысь кывбуръяссӧ, лыддьӧны да висьталӧны Пушкин нима гимназияын велӧдчысь челядь. Ну, конечно, самое интересное это было с Алматы. Потому что там природа, которая отличается от нашей, люди отличаются от наших. Вообще ожидал, что Казахстан, он совсем другой. Оказался очень красивым, дружелюбным. Девочка там одна рассказывала нам биографию Куратова, ученица гимназии имени Пушкина. Рассказала биографию Куратова от и до, с рождения и до упокоения. В деталях причём. Читала стихотворение на коми языке. Мечтает побывать в Сыктывкаре. Коми кыв ме тӧда, ыджыдтор оз шу на. Тӧда ме и сійӧ, оз и сёрни уна. Тайӧ кыв мем дона, небыд, мича, гора. Вунӧдас Енмыжӧс, кодыр сійӧн кора. Куратов нима музейын талун чукӧртчисны фильм вӧчысьяс, учёнӧйяс, журналистъяс да студентъяс. Артмис вӧчны неыджыд презентация «Куратов» фильмлысь. Пӧшти час чӧж муніс фильм. Йӧз, кодъяс уджалісны миян авторъяскӧд ӧтвылысь, сідзжӧ вӧлісны тайӧ рытӧ. Талунъя лунӧдз лӧсьӧдӧма абу ӧти фильм, кино, да, Куратов йылысь. И ми тіянкӧд то ӧні сійӧ залас, кӧні ми Куратов йылысь тоже быд лун висьталам. Но век жӧ тайӧ киноас эм уна выльтор. И видзӧдсьӧ киноыс ӧти ловшы вылын. Мыйла быттьӧ окота нӧшта на нӧшта Куратовсӧ выльысь тӧдмавны. Кӧть ми музейса уджалысьяс, ми чайтам, мый ми ставсӧ нин тӧдам. А век жӧ тайӧ киноыс, мен кажитчӧ, уна йӧзлы восьтас уна выльтор. И вот видзӧдан и, мый Куратовыс муніс олӧмсьыс сэтшӧм томӧн. И быттьӧ тайӧ кадас вайӧдан Куратовсӧ. И сэтшӧм жаль, мый сійӧ оліс сэтшӧм этша во, олӧмыс водз сылӧн помасис. И вот видзӧдан и аслыд чайтан, мый вот тані Куратовыс ветлӧдліс, вот тані сійӧ оліс, тані сійӧ гижис. И нӧшта на матыссаджык да донаджык лоӧ Куратовыслӧн нимыс и Куратовыс ачыс. Миян каналлӧн фильм снимайтӧм водзын Иван Алексеевич Куратов йылысь петіс небӧг. Лӧсьӧдіс да гижис сійӧс Павел Фёдорович Лимеров, нималана учёнӧй. Сійӧ тшӧтш ветліс Казахстанӧ, уджаліс архивъясын. Сылӧн кывъяс серти, вӧлі мог петкӧдлыны мӧдпӧлӧс Куратовӧс. Поэтлысь биографиясӧ вӧлі гижӧма уна во сайын нин. Но сӧвет кадӧ коліс петкӧдлыны гижысьӧс кыдзи революционер-демократӧс. А Павел Фёдорович туяліс поэтӧс идеологиятӧг, кыдз морт олӧм олысьӧс. Конечно, съёмочнӧй группалӧн зэв ыджыд удж вӧчӧма, вот, дасьтӧма став материалъяссӧ. Ме Куратовӧн всё-таки занимайтчи, да, вот, но ме вот быттьӧкӧ став картинаяссӧ, тайӧ ставсӧ просто, ну, эг тӧд, эг аддзыв, да, вот. И ӧні ме аддза, мый, ну, кӧн сійӧ вӧлі, кӧн сійӧ чужис, кӧн сійӧ гижис, кӧн сійӧ куліс, кӧн сійӧ оліс, да, вот быттьӧкӧ и ставыс сійӧ петкӧдчӧ, и не просто сійӧ вот кыдзкӧ документальнӧй фильм, а мне кажется, что сійӧ художественнӧй нин фильм, да, сійӧ претендует художественность вылӧ. Эм сылӧн сюжет, сюжетыс сійӧ биография Куратовыслӧн. Дерт, гашкӧ, позьӧ вӧлі нӧшта на и содтыны сэн быттьӧкӧ не сӧмын кыв йылысь, но и кывбуръяс йылысь сёрнитыштны. Но сійӧ нин мӧд дело, конечно, да, вот. А сідзсӧ фильмыс зэв интереснӧй. Презентация вылын фильм видзӧдӧм бӧрын лои вӧзйӧма, мый татшӧм уджъяссӧ быть колӧ петкӧдлыны и шӧр Россияса телевизионнӧй каналъяс вылын, медым миян енбиа гижысьяс йылысь тӧдісны эз сӧмын Комиын да Казахстанын. И идеяыс бур, и уджыс бур, и артистъясыс зэв ыджыд. Мен, например, вот, просто кыдзи видзӧдысьлы, да, шуам, вот, неуна эз тырмы сійӧ вот Куратов, да, мед эськӧ ми ёнджыка кылім, кутшӧм вӧлі поэт, а мыйла ми сійӧс радейтам, кыдз поэтӧс, ми жӧ сійӧс радейтам. А вот мен сійӧ быттьӧкӧ эз тырмы. Вот кутшӧм сійӧ поэт, кутшӧм вӧлі сійӧ поэт, вот тайӧ мен быттьӧкӧ вот эз тырмы. Мӧд грант. Но вообще, конечно, зэв ыджыд аттьӧ. Коми му туялысь Анна Малыхина Иван Алексеевичлӧн ылыс рӧдвуж. Уна жӧ корсьысис да гижис Куратов семья йылысь. Сылӧн кывъяс серти, Куратов рӧдыслӧн историяыс вывті озыр. Уна йӧз налӧн котырын вӧліны, кодъяс йылысь эськӧ позис вӧчны нӧшта ӧти ыджыд уджтас. Талун жӧ фильм вӧчӧм бӧрын авторъяслӧн артмис асланыс видзӧдлас, кутшӧмӧн вӧлі збыль Куратов. Кор сійӧ локтіс Усть-Сысольскас, тані велӧдіс, быттьӧкӧ сійӧ тӧдіс, мый сійӧ кутас овны тані недыр кад. Сы вӧсна мый тані сійӧ эз гӧтрась, тані сійӧ эз вӧч керка, эз стрӧит, эз паськӧд кутшӧмкӧ олӧмсӧ. Быттьӧкӧ тӧдіс, мый мунас. И сэні Алматыас сідзжӧ сійӧ оліс, эз жӧ гӧтрась, эз семья, эз лӧсьӧд. Но сылӧн вӧлі, кыдзи гижӧны туялысьяс, сылӧн вӧлі сэні радейтана морт. Тайӧ сійӧ казачкаыс Надежда Чукрееваыс, кодкӧд сылӧн вӧлі роман, кодӧс сійӧ, позьӧ шуны, нуис семьясьыс, сылысь семьясӧ жугӧдіс. Но миян, наверно, абу сэтшӧм право кодӧскӧ судитны ли мый, да, тайӧ морт олӧм. Но тайӧ вӧлі, да, тайӧ вӧлі кутшӧмкӧ тӧдтӧм тор Куратов йылысь, Куратовлӧн олӧмсьыс, кодӧс ми ӧні сӧмын тӧдмалім. Мне самому интересно делать какие-то фильмы, потому что узнаёшь и культуру, и людей. Тот же самый Каллистрат Жаков. Пока мы не сделали фильм, я не представлял даже, что это за человек. А оказывается, очень интересный герой. То же самое и с Куратовым. Моё впечатление, что всё-таки он был довольно занудным человеком, как мне кажется. Чем-то, наверное, смахивал на Лермонтова по настроению. Куратов оліс дженьыд нэм, ас бӧрсяыс эз удит кольны челядьӧс, но гижысьлӧн кувсьӧм бӧрын колисны сылӧн гижӧдъяс. Бур йӧз отсӧгӧн найӧ бӧр воисны Коми муӧ. Ылі Казахстанын сійӧ эз вунӧд, эз дугды гижны чужан кыв вылын. Кутшӧм вӧлі Куратов? Дерт, быдӧнлӧн та вылӧ аслас видзӧдлас. Но чайтам, быдӧн миян кино видзӧдӧм бӧрын Куратовӧс восьтас аслыс выльпӧв.